Pouner, dus, tawarek, veler poufat ezen vor varler. Ja, un dramenai varler. Zezo, malten en ezen sure. Ezen vour? Agor putain kanevien valez brema? Gwelet a ran pez laris. Sal eo had. Ja, gwir war. A douci. Koz, touna zo me mestra. Putain. Oh. Albert. Gant ar viz, pa. Gast a hast merd. Digarezet. Force, putain. Oh, Jesus. Fron an tawaram. Tawar, peta eze. Kavet vezen douar, redet tout la. Hein? Yeret, En doua? Hag la kezen ur banne? Hag em prune sperag e putain kor chas? chilou. Ouais. Veke komprenet justu ben fin. Aro gwavel se vidon. Ar pod ari noa diskouezet din goudeze. Diskouezet din ar stek. Mat, un an al, klasket vo enez. Gasta volen millor. Vol une putain de bastard millor. Un tam temzet, De splerte ar français. ar variken. Evel marteze evel ur gwadur ber war. Amerikan, an dero duon. A daoul krav koko, vanilles. Marteze memeus vel un doare chocolat. Trawar. Albert, ar virionne la rendit frei. Ezen meo. Krav. A krav kokos pen. Fi o tri morio bargoab hat. Dem zo don a gredor fet. Ja, dam zo dut ve just. Chilawaner. La, haidit. Non ket vi krei digant tout ar pezon eus evet nom ket meo memes. Me ket nebeut. Ret din eva endra. Po ket ban e bet selouzit. Gasta. Chilaouid ar pez alar a leur. Ar skianchou a dars deus brous gwez du an amzer eo kosar betek front dou mouez tinval gwechal goz o roez a tro dion petra dal van brahe. Dougi. Pochtouz bren flerius. Tud meus pedet. Peta mod ur Kerst a gar. Digarezitude ou em meus kaout ur banne. Guzot pot. Oh, Peta mod ur Robert, madouch. Tom, arava. Ya ket mat pen peul. Oh. Das slonka. Ne helez ket. Pegen louzout. Sel deus an draze ar spon. Diren ket out breng. paoutr. Je Diren suis ket. gantan mo. Diren ket. Ar blas rek moa ouz pendaze. Tawarek a pouloudek. Oh, biscuit. Gizez, spontus.